Ang kebono kiriya. Abo a dino se sinai. Bangladesh ni illegal migrant Hindu Bangali no tubui ma rohornai. Yakhe choba cholinai. Yakhe choba cholinai. Yakhe choba cholikha. Bangladeshi go back. Bangladeshi go back. Bangladeshi go back. Modi ji long live. Modi ji long live. Amit Shah long live. Amit Shah long live. Ang kebono kiriya. Abo a dino se sinai. Bo sao ang kebono kiriya hinwi. A dino sinai. Ang kebono kiriya no bo sinai. Thika. Bokong ki bodo swkang twi phaiba ang swkang le bo a sai ko bokong ki bro. Sala. Ang 1980 o bokong twiyo. 1988 o agreement khai phaio. Ei obo o seat, Asarambari seat. Obo ang bai chukti hinwi SC hinwi. Kebo abo tikhaya. Jokhon lai thanai simahin, tokhon kintu chwng yakargwlak. Tini o Champahour hatio protibad misil, o misil o chini okra rok phaijak, chini social worker senior, chini Rajesh no ani puila yapharo, ani khulumani tei ani oro manjak phaikha chini zonal ni chairman, Khowai zonal ni chairman, Manganang Bisu Debbarma. Tei oro o dangsu o kwbangma chini social worker okra okra rok tongo. Bwrwi bodol ni president tongo. Tei oro chini kwbangma je phainai takhuk bukhuk rokno ani chobani chibai. Tei media rokno hambai. Tei bazaro khwnai tanai jotto takhuk bukhuk rokno ani chobani chibai. Arokha jottono ani hambai yapharo. Khwnakha chini leader rok thani je thangnai 19 tarikho chini Bharatborshoni Home Minister jeta sakalaimani, o sakalaimani twiwi chwng tini oro Champahour o kaminai bikhub misil. Acha, hwnkhe borok saimaya khu. এখানে যারা বাঙালি আছে, তাদের কাছে আমাদের অনুরোধ, আমার ব্যক্তিগত হিসাবে, 1940 সালে নোয়াখালীতে একটা দাঙ্গা হয়েছিল। তখন ভারতবর্ষ থেকে, বিভিন্ন দেশ থেকে আমাদের মহারাজকে রিকোয়েস্ট করলো যে এই লক্ষ লক্ষ মানুষ মারা যাবে। 1940 সালে যখন যেহেতু দাঙ্গা হয়ে গেছে হিন্দু বাঙালি, এই লোকটিকে আমরা ত্রিপুরাতে রাখুন, নাহলে তারা জঙ্গলে মরে যাবে। সেই কারণে মহারাজের কাছে পাও ধরে আমাদের বাঙালি ভাইরা যারা পাকিস্তান থেকে আসছে এবং বাংলাদেশ থেকে আসছে, তখন কিন্তু পাকিস্তান হিন্দুস্তান হয়নি। তখন 1940-এর যত লোক আসছিল, যত 3, 40, 5 লাখ হোক, যতই আসুক, তাদেরকে আমাদের ত্রিপুরাতে রাখা হয়েছে। 1946-তে তখন জয়পুরে ঠিকই একই রকম হিন্দু বাঙালির এটা রায়ট হয়েছিল। কিন্তু আপনারা জানেন, যারা পুরানো আছে তারা সবাই জানে, ত্রিপুরার ইতিহাসে লেখা আছে, 1946-তে যখন রায়পুরে দাঙ্গা হয়, তখনও লক্ষ লক্ষ মানুষ ত্রিপুরাতে আশ্রয় নিয়েছে মহারাজের পাও ধরে। তো আমি এখন বলতে চাই যে আপনারা যারা এখানে পুরানো বাসিন্দারা আছে, আমার বাড়িতেও আছে কয়েকটা, আমার হাত কাটার কাছে নোয়াখালী থেকে আসছিল তখন এক লোক, তারা এখনো ভালো করে বাংলা বলতে পারে না। যদি আমি জানি না বলে আয় হাইতো না করবো, নোয়াখালীরা তো এইভাবে করে আয় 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 হাইতো না। তো তারা আমি দেখছি, তারা ঠিকই তখন ওই নোয়াখালী দাঙ্গার সময় আসে 1940 সালে। তারা নিজেও বলছে, তাদের সিনিয়র লোকদের আমি জিজ্ঞেস করছি। তো আজকে এখানে যারা বাসিন্দা আছে বাঙালি ভাইরা, আপনারা তো দেখেন আগরতলা শহরে যান, আপনারা যান ওইখানে কাশীপুরে ছয়টা বিল্ডিং আছে 21 তালা করে, ওই বিল্ডিং এর রেকর্ড কত জানেন? একটা ফ্ল্যাট যদি নিতে হয়, ওই বিল্ডিং এর ফ্ল্যাটটা নিতে গেলে আপনার 1 কোটি টাকা, 1 কোটি 20 লাখ টাকা। তো এখানকার যারা বাঙালি আছে, তারা 1 কোটি টাকা দিতে পারবে? পারবে না। কেননা তাদের এইরকম ক্ষমতা নেই, কেননা তাদের এইরকম বিজনেস নেই। তারা হচ্ছে বাংলাদেশের জায়গা বেচিয়া কোটি কোটি টাকা নিয়ে এসে ফট করে ফ্ল্যাটে ঢুকে গেছে। এই হচ্ছে আমাদের দেশে ত্রিপুরা রাজ্যে। এটা ন্যায্য। আমি যেটা কথা বলছি, এটা সত্য কথা, আপনারা গিয়ে দেখেন। আমার কিছু বক্তা বলেছিলেন, এই যে আসতো বলে, আটটা বিল্ডিং আছে, ওটা ছয় তলা করে সবাইকে আশ্রয় দিয়েছে, কিন্তু কেউ কথা বলে না, কিছু বলে না। কিন্তু বন্ধুগণ, আমরা এখন এই ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী এবং আমাদের হোম মিনিস্টার যেটা অর্ডার করেছে 19 তারিখ মেতে, এটা ওনাকে অনেক অনেক স্বাগত, ধন্যবাদ দিতে হয়। ওনাকে আমি এই কথাই বলতে চাই যে উনি যেভাবে ভারতবর্ষের লোককে যেভাবে শান্তি বাস করতে দিবে, এই কারণেই সে আজকে এই বিজ্ঞপ্তিটা দেওয়া হয়েছে। কিন্তু আমাদের দেশে, আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যে সব ওই 1941, 1946 আসছে এবং এরপরে যারা আছে এখন মিনিস্ট্রিতে বসা আছে, মন্ত্রীতে আছে। এই মন্ত্রীরা আজকে কোনোদিন ওই লোকদেরকে কোনোদিন দেবে না। সেই কারণে আমরা বলছি আজকে, কেননা আমাদের মহারাজ এবং অমিত শাহ এবং প্রাইম মিনিস্টার ওনারা এগ্রিমেন্ট করেছে ত্রিপুরার বাঁচার লোক, ত্রিপুরার জনগণ বাঁচার জন্য একটা এগ্রিমেন্ট করেছিল। এই এগ্রিমেন্টে এখন তারা এই মিনিস্ট্রি থেকে তারা কোনোদিন আপত্তি জানাচ্ছে, ওই বিলটা যেন পাস না করে। এখানে লেখা আছে, আমাদের টিটিএডিসি গভর্নমেন্টের কাছে ডাইরেক্ট ফান্ডিং এবং ল্যান্ড এবং বাঁচার ক্ষমতা, এই বাঁচার ক্ষমতা। তো তখন মহারাজ বলল, "आप हमको वादा किया, लेकिन हक देने के लिए, लेकिन क्यों हक नहीं मिलता है?" আমাদের এই অমিত শাহকে ডেকে নিয়ে গেছে দিল্লিতে, তখন বলেছিল অমিত শাহ, "मंत्री साहब, आपको जिस बांग्लादेश के आदमी को हमारा त्रिपुरा में रखा है, लेकिन आप लोग अभी मिनिस्ट्री हो गया, जब तक महाराज आपको हमारा त्रिपुरा में नहीं रखेगा, तब तक आप जंगल में पहुंच जाता है, नहीं तो बांग्लादेश में शेष हो जाता है। लेकिन उसको हक क्यों नहीं देना नहीं मांगता है?" আমরা চাই না তো, আমাদের মহারাজ চায় না, মহারাজ চায় আমাদের অধিকারটা নিয়ে দিতে, আমাদের জমিনের মালিক আমরা হতে চাই। এই মহারাজ এটাই অধিকারটা চাচ্ছে। তখন মহারাজ এই অধিকারটা চাইতে গিয়েই তো ওনারা প্রতিবাদ করেন, বুঝলেন? এই প্রতিবাদে মহারাজ বলল, "আমি চাই না তো উদয়পুর, আমি চাই না তো আগরতলা শহর, আমি চাই না তো খোয়াই শহর, আমি চাই না তো এই অমরপুর শহর।" কেন অধিকার দিতে চান আপনি? অধিকার কেন দিতে চায় না? আমাদের তো ত্রিপুরা রাজ্যের লোকে এখন 14 লাখ টাকা, 14 লাখ মানুষ বাস করছে, 14 লাখ মানুষ এখন বাস করছে ত্রিপুরাতে, তাদের অধিকার তো দেওয়ার দরকার। হ্যাঁ, এডিসি এরিয়াতে 14 লাখের মতো আমরা এটা বসবাস করে। তাহলে এই অধিকারটা কেন দিতে চায় না? এটাই তো মুশকিল, এটাই তো আমরা দাবি চাচ্ছি, এটা নিয়েই তো আমাদের আজকের এই গণ মিছিল। এই মিছিলে আমরা আজকে ভারত সরকার এবং ত্রিপুরা সরকারকে আমরা জানিয়ে দিতে চাই। Takhurok, obono kok chini asol mudda kok. Ang tei kisa kok sanai, miya Behela bazaro chini misilni pore, usang misilni pore miya Behela bazaro MLA misil khaikha. Behela bazaro. Ang saka, bini sori o twi sumu tangmani, o twi sumu kakmani Maharajni bumakhang bai. Ang Ananta Debbarma bo Maharajni bumakhang bai tang raja, oro montri. Kok bujikha? Kintu bo bokhai gosiya, bo buini bumakhang bai jitiya. Kintu bo o MLA phaiphuru bo niji phaimaya, buini bui bai romwi tubui jel dai rijak o MLA. Kintu bo Bini bwkhao chongya. Ang je MLA, ani bwswk je khomota, ebong bwswk ani shokti, bo obo siya. MLA ni upojukto, MLA bini bwswk sonman, a MLA siya. Thika, siyani karone o kok sai. Tangwi he, bo tabuk phak khe salute mano, bo wngkha MLA hisabo. Agi romwi tongwi chop tonsrago a MLA nila khai thwi tong male rok busigo. Mai tur bikhe mai chao. Tabuk bo, ei rajani buma khang bai MLA wngwi. Tabuk rajani aro bini mokolo sukna nai. Hai bwle, ja, dol bai dol suklaina nai. Ang bono sana nai. Tangwi he, borok bini bupha bo CPM, borok joto CPM dol si, tabuk CPM bono prohongo khai tongo, pohor khai tongo, CPM bono bor ri tongo. Thika, rang ja nango, jeso kichu nango, bono CPM ta bor ri. Oboni karone, bo buini elakani borokno tubui behalao meeting khaina kok ya. Protibad khaina kok ya. Khaikha dita nwng protibad. Kintu nwng borokno tamo saklaiba, buino hamya, buino hamya hinwi. Nwng ekoi party ni borok. Mwchangya da, abo bo mwchang ba. Mwchangya. Ek dol ni borok no nwng bini bikhubto bini birudde kok sawi nini tabla ba. Ha? Obo buino khwnao, buino prochar khai. Boni bagwi no ang sao, bo MLA wngmani, MLA ni jogyota bwswk bo si siya. A siyani karone aro tongo. A kogo thango. Bono ang sana muchungo. Uansuk di, nini kopalo nini uansuk di. Nwng je rajani buma khang bai, nini bwkhao uansuk di. Twi kwchang riwi, rajani buma khang bai jitiwi tini MLA. Ha, ang bo rajani buma khang bai jitiwi ang ta montri bwle. Ang tamni tatal sai tongnai ba. Ha? Nwng uansuk di, khaklabo twi kwchang riwi. Takhuro. Ang obo bono sao, bono ang abo se sao. Ang nini birudde sama kok ya. Nini uansukmani kisa kaham uansuk di. Ebong elakao tongnani hwnkhe, elakao phainani hwnkhe, nwng nini santo babe nwng nono kebo apoti khaiya. Kebo apoti khaiya. Jokhon lai thanai simahin, tokhon kintu chwng yakargwlak. Thika, ang kebono kiriya. Abo a dino se sinai. Bo sao ang kebono kiriya hinwi. A dino sinai, ang kebono kiriya no bo sinai. Thika, bokong ki bo to swkang twi phaiba, ang se swkang le bo a achai ko bokong twi phuru. Sala, ang 1980 o bokong twio. 1988 o agreement khai phaio. Ei obo o seat, Asarambari seat. Obo ang bai chukti ni ST ni. Pramod Nagar, Pramod Nagar, Pramod Nagar seat ang bai chukti ni, TMB bai chukti ni ST ni. Santir Bazar, Chorilam, ei tinta ST ni one third ni. Chwng nwng hai hai khogwi phaiya. Government of Indian bai agreement khai. Oboni bagwi o kok sao, ang sai masa bo sai maya. Abo si kok, agreement khai chwng phai. Boni bagwi lukurokno nwng o phatarni borok tubui aro a behalabo kisa ongo sikari kwlang saka hamya no. Abo si tongnai, abo tongnai. Aboni bagwi ang sao, last jodi sei ugro amtwi wngkha khe sudu bo simi twiya, ang bo twijak. Sabo chwla, sabo bwrwi nukjaknai. Tokla mangni chalai khai sab kwphlai, sab kwphlai siya diba? Abo se kok. Takhurok, joto thani ani hambai, tini belai kok line saka, norom thani. Kintu hade, hani odhikar chwng tongo. Chwng man nangnai, bubagrano tower rwdi, bubagrano tower rwdi, bubagra direct sai tongo. Ang ani jan tongkhai, ani joto din bwkha eba ani jan tongkhai, kwthang tongkhai, ang norokno hani odhikar kwlang kha. Bubagra direct sao, मम्मी हमको बोला है इस पार्टी छोड़ने के लिए, लेकिन हम नहीं छोड़ेगा अनंत बाबू को। हम जब तक हमारा ट्राइबल लोग, हमारा त्रिपुरा लोग अपना जमीन का हक नहीं मिलेगा, तब तक हम जिंदा रहेगा। Insaitu. Boni bagwi bubagrano chubanan bagwi ebong ei elakani bororok sob somoi bubagrano chubadi ebong bubagra khlai phunuknai, khlai bo kwlangnai. Obo ani bwkhao diro biswas. Ang kwrwi phang nai tobo bubagra khai kwlangnai. Aboni bagwi jotono hambai riwi no ani kok thani samani oro no mwthaka jotono hambai. Bangladesh ni illegal migrant Hindu Bangali no tokoi ma rohornai. Ya choba cholinai. Ya choba cholinai. Ya choba cholikha. Bangladeshi go back. Bangladeshi go back. Bangladeshi go back. Modi ji long live. Modi ji long live. Amit Shah long live. Amit Shah long live. Hambai jotono.